pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania diay kunam itayen, Mare Melanie? Kasangay ti anakko nga anakmo iti buniag inton umay a Sabado, Mare. Ket? Ayna wow. Automatic daytan a, Mare. Adu ti isaganami a pagsasanguantayo. Adda pay kuartayo, Mare? Sika ket di met, Mare Anding. Ania't panagkitam kadakami aya? Agrigrigat? Ah? Saan met ketdi, Mare. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Na-misinterpret-mo laeng ti imbagak. Lawlawagem ngamin a tapno agkinnaawatanta, Mare. Kayatko la a maammuan no sigurado kadi dayta, Mare. Wen, siguradon, Mare. Ibagak kadi kenka no saan a sigurado. O, umaykanto, a. Siempre, a, umayak, Mare. Saan a mabalin nga awanak iti espesyal nga aldaw ti anakko iti buniag, ania? Saan kadi nga imbagak kenka nga agtipidtayo, Melanie, baket? Ayna wow, apay a kasta manen ti ibagbagam, sika, Fortune? Apay a kasdiay ti imbagam iti kumarem? Naa, adda kadi dakes no imbitaek ti kumarek, lakay? Ninang met ti anakta daydiay. Wen a, ngem saan pay ngarud a sigurado ti budget. Agsueldoka inton bigat, saan kadi? Wen a, ngem adu pay ti nasken a bayadanta, baket. Basta, agselebrartayo. Siakon ti agplano no ania ti mailuto a makan, ken no ania ti disenyo ti cake a maorder. Na, saanen a kasapulan ti cake, baket. Isu pay a gastos dayta. Unaykan, lakay. Importante ti cake no birthday ti saritaan. Unayka la ketdin. Dayta ti ibagbagak. No aggastoska iti kuarta, kasla baknangka. Nalipatam sa met a saandaka a putot ti kontraktor. Ay, awanen ti adu a sao. Siakon ti makaammo. Agbirokak iti nalaklaka tapno makatipidtayo. Daytoy laeng ti disenyo a kabaelam nga aramiden, Gina. Mabalin met ti customize, ma'am. Mabiit laeng, ta adda ipakitak kenka. Sige laeng, ma'am. Kitaem daytoy. Oh. Wow! Mayat ti kulay ken disenyo ti cake, ma'am. Kastoy ti kayatko. Okay, ma'am. Noted. Ilistak a dagusen. Diay dakkel ti aramidem, a. Ken siguraduem a masurot ti disenyo a kayatko. Diak kayat a madismaya ti anakko. Wen, madam. Ay, wen gayam. Masapul nga ag-advance kayo iti 1,000, ma'am. Ayna wow. Masapul kadi pay dayta? Kasapulan, ma'am. Nangruna pay ket medyo dakkel ti cake nga ipapaaramidyo. Ken medyo komplikado ti disenyona, isu a nangina met. Ni Melanie met diay kinasaritam, Gina, anakko. Wen, tatang. Agpaaramid kano iti cake para iti kasangay ti anakna. Ania? Ayna wow, saankayo met a tuleng, tatang. Agpaaramid iti cake, kunak. Nangina ti cake a kayatna, tatang, ket medyo madanaganak. Ayna wow. Ania koma ti pagdanagam, anakko? Wen a, ta umabot met iti mano a ribu. Amangan kunak no dinanto kabaelan a bayadan. Dayta nga agpayso ti rigatna no saan pay a mabayadan ti order. Wen ngarud, tatang. Ngem sapay koma a, ta dina aramiden ti pagdandanagak. Ayna wow. Ania ngay dagitoy impa-deliver-mo, Melanie? Ayna, pangngaasim ta usarem ta common sense mo, sika, Fortune. Na. Kas makitam met, makan dagita, pangpansit, pangmakaroni, ken dadduma pay. Agasem man dagiti ginatgatangmo? Siempre, a, tapno adda kanen ti bisitatayo. Mano ngayen ti nabati ti kuarta nga intedko kenka? Awanen a, naigatang aminen. Ayna wow. Daytan ti ibagbagak, Melanie. Hay, no aggastoska, kaslaka baknang. Kasla anakdaka ti kontraktor. Ania a baknang met a sasawem dita? Para met iti anakta dayta. Wen a, ngem no ania ti kabaelantayo, isu koma ti maanusan. Saantayo met a naggapu iti pamilia dagiti kontraktor tapno aggastostayo iti dakkel para laeng iti kakasta a banag. Nalabeska met. Pati anakmo, imutam pay. Saan a kinaimut ti kasdiay, Melanie. Talaga laeng a kasapulan nga agtipidtayo, ta saantayo met ngarud a baknang. Apay a dimo maawatan dayta aya? Ay, no awan ti nasayaat nga ibagam, agulimekkan. Papudotem man ngaminen ti ulok. Ania ngay, Mare? Matuloy kadi ti kasangay ti anakko iti buniag? Wen, Mare. Apay koma a saan? Ah, awan met ketdi a, Mare. Ay, wen gayam, amangan kunak no kasapulanyo ti nateng. Adu ti nateng idiay balay. Saanen, Mare. Adda ginatangko idi kalman. Ay, nawaw. Naladawak met gayam, Mare. Okay laeng, Mare. Adda met ketdi ti kuartami. Ah. Apay a kasta ti reaksionmo, Mare? Awan met ketdi, Mare. Sayang, no nangyegak koma idi maysa pay nga aldaw, di makatipidkayo koma iti nateng. Sika ketdi met, Mare. Dimo pagdanagan ti maipapan iti dayta a banag. Ta kas nakunak itayen, adda kuartami. Kinapudnona, nakasagana aminen, Mare. Diay laengen cake ti awan pay. Mayat a ngarud no kasta, Mare. Kasla anakdaka ti kontraktor no kua. Ah? Mano ti bayad ti cake nga in-ordermo, baket? Dimon saludsoden no mano. Adunto manen ti saom dita no kua. Ay, nawaw. Daytoy laengen ti nabati a kuartak. Naa, 500 laengen? Wen a, ta binayadakon dagiti rumbeng a mabayadan. Kurang dayta, a. Mano ti kurang? Ribu ti kurangna. Ania? Agdiskitarka ta kurang dayta kunakto met. Awanen ti pagdiskitarak. Diak kayat ti umutang. Narigat ngata ti agsapul iti kuarta. Nalaka ti aggastos, ngem makapabannog ti agsapul. Ania ngarud ti aramidek? No saan pay a naaramid ti cake, ikanselmo. Agraramankanto met ngamin nga agorder iti nangina, ket ammom met nga awan ti kuartatayo. Sika met gayam dayta, Ma'am Melanie. Immayak, ta kayatko a makita ti orderko. Ay, wen a, sumrekka, ma'am. Dandani malpasen ti cake nga ordermo. Surotennak, ta adda ti orderyo idiay kusina. Dayta, ma'am. Ay, nawaw. Ayan ngay ti free a cupcake? Free cupcake? Wen, adda ti free a cupcake, saan aya? Ne, awan met, ma'am. Ay, nawaw. Kasano nga awan? Ket no nakitak ti postmo, adda dagiti nagorder kenka, ket adda ti free cupcake da. Awan ti free cupcake ti orderyo, ma'am. Sabali a package di adda ti cupcake-na. Ania? Apay met a dimo imbagbaga? Ti ammok a ket ammoyo nga awan. Ta customized met ti cake nga orderyo. No kasta ngarud, i-cancel-ko laengen ti orderko. Ne, saan a mabalin ti kasta, madam. Nangina ti ingredients, ken diay bannogko pay ngay. Saan a mabalin a basta i-cancel-yo lattan ti orderyo. Isublim ketdi ti kuartak. Saanak a pumanaw ditoy agingga a dimo isubli ti kuartak. Ha? Awan met gayam ti free cupcake ti orderko? Dimo pay imbagbaga met? Asino ti luklukuam, a? Ania ti kunam, anakko? Dina alaen ti cake nga orderna? Wen a, ta awan kano ti free cupcake-na, Tatang. Ay, nawaw. Kasano ngaruden dayta? Insublik lattan ti kuartana, ta adu met ngamin ti ibagbagana. Sigsiguro met nga agsasao, kasla basolko pay ketdi. Dayta cake ngay? Anusak nga ibirok, Tatang. Ilakok laengen iti sabali, bareng adda ti mayat a gumatang. Narigaten aya ti kasta? Narigat a nga talaga. Ngem diak met kayat a siak ti rengrengen ni Melanie, Tatang. Sabagay a. Anusam laengen nga ilako iti sabali. Bareng adda koma ti mayat a gumatang. Wenen a. I-postko iti Facebook inton madamdama. Bareng agsubli ti puonak. Ayan ngay ti cake, Mare? Awan ngarud, Mare. Ay, nawaw. Kunak man no adda ti inordermo, Mare. Adda, ngem in-cancel-ko, Mare. Apay ngay? Saan a mabalin a maammoanna a na-short ti kuartami. Sigurado a katawaannak no kua. Okay ka laeng kadi, Mare? Dika metten sumungbat. Ah? Ay, kua, kastoy ngamin, Mare. Madi ti lasa ti cake. Madi ti timplana, isu a diak innala. Ni, sayang met. Sayang a, ngem saan met a mabalin nga ipakanko kadagiti bisitami ti kasdiay a makan. Ay, sige, Mare, a, panawanka man pay biit. Adda la alaek iti siledmi. Umayak man, Manang Gina. Sika met gayam, Anding. Ania ti masapulmo? Nakitak ti in-post-mo a cake iti Facebook, Manang. Adda kadi pay nabati? Adda pay met. Adda ti nabati a three layers. Gumatangka? One layer laeng, Manang. Ay na, agyamanak la unay, a. Naimbag laengen ta addakayo. Uray kaskasano, nagsubli ti dadduma a puonanko. Kasano met ngamin ni Melanie, kundi order, ngem dina met gayam alaen. Ti kunana kaniak ket madi kano ngamin ti lasana, Manang. Ay na, wow! Kasano koma a madi ti lasana, ket no dina met rinamanan? Imbagak laeng nga awan ti free cupcake, in-cancel-na mettenen. Awan met ti free cupcake a nagsaritaanmi. No kasta ngarud, amangan no adda ti dadduma a rasonna, Manang. Ulbod met a talaga daydiay a gayyemko. Saan laeng nga ulbod, sigsiguro pay. Apay met a kasdiay, Mare? Ay, nawaw. Ti ania, Anding? Rinamanak ti cake nga ordermo ken ni Manang Gina. Ah? Ginatangko ti one layer, ket naimas met. Ti kunam kaniak, ket madi ti lasana. Ah? Ay, kua. Saan a nasayaat ti kasdiay, Mare. Ay, unay metten daydiay a Gina. Nagistoria pay laeng. Nangngegmo ti imbagak, Mare? Awan laeng ti free cupcake, in-cancel-mo met a dagusen. Ah? Na, ay, siempre, ah. Ti ammok, ket adda nayonna a cupcake. Iti kinangina ti magatgatang ita, saan a mabalin ti free, Mare. Unaykan, nangina ngata piman ti ingredients ken diay bannog met piman a diay nangaramid. Ay, naagtalnakan, Mare. Ammok a dinak met laeng maawatan. Agtalnakan, ta amangan no agapata pay. Dayta ti diak kayat iti maysa a tao, Mare. Ket ania koma ita ngay? Annay ko, ania ti problemam aya? Awananka iti bain? Naa, sigsiguroka met. Masapul kadi nga imaritesnak iti gayyemko, a? Ania nga imarites met a sasawem? Imbagak laeng met ti pudno. Ammok a, kayatnak laeng nga ibabain. Para laeng iti cupcake. Ay, diak ammo kenka. Sika la ngarud ti adda basolna. Sika pay ti sigsiguro ita. Ha? Maminsan pay nga adda mangngegko, a? Para dayta iti panangkabilmo kaniak itay. No awanen ti ibagam, pumanawkan. Dimo dadaelen ti aldawko. Nairuamka siguro iti libre, isu a kastaka. Ammom a nangina ti ingredients. Free cupcake pay laeng met ti sangkaibagam. Basolmo met laeng, a? Saan! Awan ti basolko. Talaga laeng ngamin nga agraramanka. Ay, nagsimplean a banag. Masapul pay laeng nga agkinnabilkayo. Bimmalesak laeng, Tatang. Masapul kadi a bumaleska? Deserve-na daydiay, ta sigsiguro met ngamin. Ania? Siak ti naagrabiado, ngem isu ketdi ti kasdiay ti ug-ugalienna. Kitaem man ta rupam. Dinak pakadanagan, Tatang. Okay-ak laeng. Inaramidko ti kasdiay tapno adda pagnakmanna, ken tapno saanen a sigsiguro inton sumaruno. Ay, nawaw. Naan-ano ta pingpingmo, sika, Melanie? Na, kas makitam met, limmabbaga. Isu ngarud, apay a limmabbaga? Basol daydiay a Gina. Dimo ibaga. Ay, dimon ipalagip! Ta karkaro nga agburek ti darak no mapampanunotko. Na, apay a kasta? Ha? Amangan met no sigsiguroka ngamin manen idiay. Isu a kinabilnaka ni Gina. Ay, nawaw. Talaga laeng a tangsit daydiay a babai, ania? Ammom, baket, no nasayaat ket ti padam a tao, kas koma ken ni Gina, awan ti makagapu tapno guraen wenno dangrandaka. Ania diay nadamagko, Mare Melanie? Ania ti nadamagmo, Mare? Sigsiguroka kano met a nangdarup ken ni Manang Gina idiay balayda? Ha? Pudno kadi, Mare? Ay, wen, Mare, diakon ilibak. Isu met la gayam a kasta unay ti gurana kenka. Bay-am a, ta gumuro agingga't kaykayatna. Sika ti ayan ti parikut, Mare. Agbalbaliwkan. No basolmo, aklonem. Dika agbalin a sigsiguro. Ania't ammom ngay? Awan a no kasta ti kapanunotam, Mare. Sika met laeng ti nakakaasi. No sigsiguroka, guraendaka ti padam a tao. Ay, ala wenen. Agkiddawakon iti pammakawanna tapno malpasen dayta nga issue. Kasta a. Agpakumbabaka, ken tanangem ti panagsasaom inton sumaruno, tapno dida panunoten a sigsiguroka. Ay, nawaw! Annadam ti tignay ken panagsasaom. Dika agbalin a sigsiguro, tapno didaka guraen ti padam a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw. An-anuenyo dagiti nateng nga insakoyo, Nanang? Itedko kada Femla ken Glenn tapno saanen nga isu pay a gatangenda. Mailaok iti pansit no kallaysada. No kasta, agkallaysadan? Wen kano met. Nagdaton ni Glenn kaniak idi ket. Ania koma ita no nagdaton kenka? Awan met ketdi, Nanang. Nalagipko laeng. Saanko nga inaklon idi, ta saan a kas kenkuana ti type-ko. Kontraktor ti kayatko a pakiasawaan, saan ket a construction worker. Naa, gapu ta construction worker laeng ni Glenn, kasta ti ibagam? Ket pudno met, Nanang. Ay, nawaw. Saan a pang-construction worker ti kastoy a kinapintasko, ania? Pangkontraktor ti kastoy a kinapintasko, Nanang. Dakayo ketdi met. Ay, aglisika man ketdi dita. Nagadu la ketdin nga ammom, sika, Perlin. Mangasawa met gayam ni Glenn, Linda, baket. Wen lakay, ni Pemla met laeng a kalugarantayo ti asawaenna. Ay, sayang daydiay. Ania ngarud ti maaramidanta, ket saan met kano nga isu ti type ti anakta. Saan kano a construction worker ti kayatna a pakiasawaan. Kontraktor kano, lakay. No di ket agraraman dayta Perlin, a. He? Ne, mangmangngegko manen ti naganko, a. Adda kadi manen ti inaramidko, Tatang? Agraramanka kano, kuna ni tatangmo. Ay, nawaw. Kasano koma a nagbalin nga agraraman datao? He! Agraramanka a makaasawa iti kontraktor. Ay, nawaw. No makaasawaak iti kontraktor, awan ti dadduma a mairanod no di dakayo met laeng. Ay, unaykayon aya, Tatang. Ne, sika met gayam dayta, Femla. Adda man kayatko a saludsoden kenka? Ania dayta, Perlin? Makikallaysaka iti daydiay a Glenn? Wen, apay kadi? Ay, nawaw. Ania la unay ti nagustuam iti daydiay a construction worker aya? Ay-ayatek ni Glenn. Ay-ayatenmi ti tunggal maysa. Adda kadi parikut? Ammom kadi a nagdaton ni Glenn kaniak idi? Wen, ammok ti maipapan iti dayta a banag. Nasayaat met ngarud. Isu a saanko nga inaklon ta diak kayat ti construction worker. Ket sika, makikallaysaka pay gayam kenkuana. Okay laeng kaniak ti construction worker. At least, adda trabahona. Saan a kas iti dadduma dita a tambay laeng. Sabagay, talaga a pang-construction worker laeng ngamin ta pintasmo. Ti kayatmo a sawen, pangkontraktor ti kasta kinapintasmo? Ket wen met. Ay, nawaw, diak ammo kenka. Ay, agraraman la unay daydiay a babai. Na, napudot man ti ulomon. Apay kadi? Marurodak kadagiti tattao a kasta ti ugalina. Asino ti dakdakamatem, Femla? Daydiay a Perlin a. Kunam lan asino a kapipintasan met. Ania? Ipannakkelna pay a nagdatonka kano kenkuana idi. Na, agraman dayta a banag? Ket wen. Ay na, no siak laeng a mangpampanunot, blessings in disguise a makuna ti panangbastedna kaniak idi ngamin. Nailisiak iti babai a saan a maikari para kaniak. Kasta unay ti pananguy-uyawna kadagiti construction worker. Ipannakkelna pay a pangkontraktor kano ti kinapintasna. Para makita no adda ti kontraktor nga agdaton kenkuana. Aw, apay a dika pay la agsagana dita, sika, Perline? Sadino ti papananyo, Nanang? Kasar da Glenn ken Femla ita. Dika mapan? Saanen. Dakayo a no kayatyo ti mapan, ngem no siak, maturogak lattan. Ania? Didak pakibianganen, Nanang, ta ituloyko ti maturog. Ay, unaykan, anakko. Ay na, agsaganakay ketdin ta mapankayon. Saan a kumkomporme ti ibagbagayo dita. Ni Perlin ngay, baket? Saan kano met nga umay, lakay? Ay, nawaw. Apay kano ket asideg laeng met ditoy? Diak man ammo iti anakta. Mala, bay-amon no dina kayat ti umay. Ania ngay ta naka-paper bag nga imetmo? Regalo, lakay, para kada Femla ken Glenn. Naimbag laeng ta napanunotmo ti mangted. Wen a, idi pay napalabas a lawas nga insaganak daytoy. Agdiretsoka ngaruden iti ayanda ta itedmo ti regalom. Siak met, tumulongak nga agluto. Agkuyogtanto nga agawid a. Dika pumampanaw a dagus. Urayennak, tapno adda kaduak nga agawid kalpasan ti pannangantayo. Ne, kunak la ketdi no nakaturogkan, anakko. Kasano koma a makaturog da tao ket nakapigpigsa met ti musicda dita kasaran, Tatang? Gagangayna a ta madama ti salada. Hay, saanak ketdin a makaturog. Anusam a, ta no sikanto met ti agkallaysa ket pagbigiandaka met. Wen gayam, ania met ti plano? Kaanoka a makiasawa? Awan pay met kontraktorko, Tatang. Na, masapul kadi aya a kontraktor? Ni Tatang met, kontraktor met ngarud ti kayatko. Kitaennak met a, Tatang. Saan a basta-basta ti kastoy a kinapintasko, ania? No dika ket agraraman a. Ulitek manen, Tatang. Saan a kinaagraraman daydiay. Libre laeng met ti agarapaap. Ket siak, arapaapko ti makiasawa iti maysa a kontraktor. Ay, 3 a tawen manen ti napalabas. Dua met pimanen ti annak da Femla ken Glenn. Adda metten ti dua nga apoko ni Mari Isang. Ket siak. Ay, nawaw. Pasagidandak man a kunakon, Nanang. Ania ti planom aya, Perline? Kaano a makiasawaka? Aguray pay ngamin a, Nanang. Awan pay ngarud ti naam-ammok a kontraktor. No apay ngamin a masapul a kontraktor a? Ay ket siempre met a, nanang, narigat ngata ti makiasawa iti construction worker laeng. Ay, anakko, dika koma nagpili-pili. Amangan no iti kasta nga ar-aramidem ket mabaakankan. Maymayat ti mabaakan ngem ti makaasawa iti construction worker, ania? Ay na, dika agdardarasudos. Amangan no pagbabawiamto dagita nga ibagbagam. Ay na, nanang, no saan met laeng a kontraktor ti pakiasawaak, uray awanen makias-asawa, nanang. Awan trabahom ita, saan kadi, lakay? Awan, baket. Aginanaak man met. Mabalin kadi a sika pay laeng ti mangaw-awir kadagiti ubbing? Sadino ti papanam aya? Mangisursurak iti nateng, lakay. Isu pay koma met daydiay a no magatang. Isu pay a maisukat iti bagas. Mabalin latta met. Ngem kitaem a ta dika unay umatayo. Wen. Agsaganaka ngaruden no kasta gayam ti plano. Siakon ti makaammo kadagiti annakta. Digusemto ida, wen? Wen, baket. Ay, wen gayam, lakay. No umay ni nanang, pakibagam kenkuana nga alaenna ta payongda a binulodmi idi naminsan. Ay, nawaw, ania manen ta binagkatmo, sika, Femla? Nateng sa met dagita? Wen, gumatangka man ketdi tapno maksayan. Hay, kaasika met. Ania? No inaklonko ni Glenn idi, ay, awanen, kasta gayam ti pagbanagak. Aglaklakoak met siguron iti nateng no isu ti nakiasawaak. Naimbag laengen a ta diak inaklon daydiay a construction worker. Awan kadi ti nasayaat nga ibagam? Tunggal masabatnak, pananginsulto a kanayon ti mangmangegko kenka. Ala, lakuannak lattan iti okra no adda pay nabati dita tapno awan met maibagbagam. Diak kayat ti kasta pananginsultom kaniak, a. Tapno ibagak kenka, uray construction worker laeng ni Glenn nga asawak, responsable daydiay. Dina ipalubos nga agbisin ti pamiliami. Ditaka man laengen. Makadadaelka iti aldaw. Nalabes metten dayta panagngiwngiwatmo. Ay, nawaw. Addakayo met gayam dita, Tatang. Itay pay a, nangngegko dagiti insawsawangmo ken ni Femla. Ha? Ay, kua, Tatang. Kontrolem man met ta ngiwatmo. Pudno met ti imbagak, Tatang. Dimo ammo no ania ti masakbayan ti tunggal maysa. Agpanunotka pay sakbay nga agsaoka. Dika agdardarasudos. Dika mabuteng no agballatekto kenka dagita nga ibagbagam. Uyawka nga uyaw, ngem agingga ita, awan met ti kontraktor nga ibagbagam. Addanto kadi, Tatang. Saan pay nga ita, ngem addanto. Maam-ammokto met laeng ti kontraktor a para kaniak, Tatang. Ay na, magagaranak la unayen. Kalokuan met ammo nga ubing. Asino met ti kontraktor a mayat a mangasawa kenka ngay? Sapay kasta met ti ugalim. Aglablabes met daydiay a Perlin. Apay man, baket? Ay, nakasta la unay ti pananguy-uyawna kaniak. Kadata, lakay. Ti kina-construction worker-ko kadi manen ti makagapu? Wen, lakay. Dimo latta ikaskaso. Ibagana no ania ti kayatna nga ibaga. Dika agpaapekto, baket. Ti napateg ket naragsakta. Naragsak ti pamiliata. Wen, lakay. Naimbag laengen, ta saan nga isu ti nasawak. Narigat la ketdi ti maaddaan iti asawa a kas kenkuana. Iti kasta a galadna, amangan no uray construction worker ket awan mayat a mangikallaysa kenkuana. Kontraktor kano ngarud ti kayatna? Wen, no adda ti kontraktor a mangayat kenkuana. Pada a marigrigat laeng. Ti laeng koma nasayaat nga ugali ti bumawianna, ngem dina pay maaramid met. Ay, nawaw. Makiasawa manen ni Isabel a gayyemmo. Ammok dayta, nanang. Ket sika ngay met, mano a tawenen ti napalabas. Ay, nawaw, dikay agapura, nanang. Addanto met a. Kaano ngarud? Nalipatam kadi a 35 years old mon? Hay. Ni Jericho nga agdatdaton kenka ngay, dimo kayat daydiay? Diak kayat daydiay, nanang. Anianto laengen ti pagbanagak no isu ti maasawak? Di aglaklakoakto met iti balot? Ti napateg, legal a trabaho. Ay, saan, nanang. Saanak a kas ken ni Femla nga uray asino la ditan. Adda met standard ko a no maipapan ken ayat, nanang. Talaga a kontraktor laeng ti kayatko. Awanen sabali pay. Period. Ania ti ar-aramiden ni Perlin iti sirok ti mangga? Kasla nauneg met ti pampanunotenna, lakay. Ay, nawaw. Apay kano met? Pinagsasawak ngamin itay. Ania? Iti ania a gapu a pinagsasawam? Wen a ta aglablabes ti ngiwatna. Agkasar manen ni Isabel a gayyemna. Ket isu, awan pay. Kasano koma ngamin ket kontraktor met kano ti kayatna? Dina kano kayat ti agrigat isu a kasta. Ti kayatna ket agbiag a donya no makiasawa. Ti saludsod, adda ngata kontraktor a mangayat kenkuana? No adda, di adda koman inyam-ammona kadata. Siempre, nalaing met dagita a kontraktor, baket. Pilienda met a ti padada nga adda mabalinna iti biag. Agrubbuattayon, Perleng. Ita ti kasar da Isabel ken George. Masadutak a mapan, Tatang. Awan met aramidem ditoy balay. Dimo kayat ti karne, aya? Agbiagak nga uray awan ti karne. Indaw, apay nga agungetka ngay kaniak? Imbagak ngaruden a saanak a mapan, ulit-ulitenyo pay laeng met. Kumusta ngay ti kasar nga inatendaram, Glenn, lakay? Nasayaat met, baket. Nakitak da Auntie Linda ken Uncle Kulas idiay. Ni Perlin ngay? Awan met a napan. Amangan no madanagan la unay daydiay. Makiasawa aminen a babbalasang a kabatchmi. Ngem isu awan pay. Awan sa pay met ti kontraktorna, baket. Ket no mano metten ti tawenna daydiay. Nasurok a 35 nan. No di nabaliwan ti kasdiay a kapanunotanna, ay awanen a, amangan no agbaakto metten. Ay, ket choice-na daytan a, baket. Isu met ti kayatna. Okay ka kadi laeng, Perlin, anakko? Ha? Ay, kua, nanang. Dika met matagtagari dita. Adda laeng panpanunotek, nanang. Ania ngay dayta? Ay, kua. Madanaganak ngaruden, nanang. 35 kon nga agpayso. Ket? Ket awan pay asawak, nanang. Uray nobio la koma no isu. Adu met ti nagdaton kenka idi. Diay dadduma, nangasawada payen. Aduda a, ngem saanda met ngarud a kontraktor. Ay, awanen. Amangan no talaga a gasatmo ti agbaak, anakko. Aklonem laengen. Ania ngay ngarud ket agpili-pilika met? Ay, kasano ngayen dayta, nanang? Ay, awanen a. No dayta ti gasatmo, ti agbaak, awanen maaramidantayo. Sika met laeng ti nangaramid iti kasta a gasatmo. Ta binastedmo met dagiti nagdaton kenka idi. Ken inuy-uyawmo pay dagiti kalugarantayo a nakiasawa iti construction worker. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Dika agbalin a darasudos. Dimo labsen ti agsao kontra iti padam a tao. Ta amangan no agballatekto kenka dagiti dakes a balikasmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania ngaminen ti ibagbagam a kasapulan ni Ana, mayta, baket? Kasapulanna ti costume, lakay. Costume? Wen, buan nangwika ngamin ita ket adda ti program idiay pagadalan. Ayna wow, ania a costume kano ngay? Diay kasla badoda idi a. Awan met ti kasdiay a badotayo. Isu ngarud nga agabang. Pagabangam ngarud. Ken ni Mari Dina lattan. Wen a, no adda pay extrana idiay. Mapanak iti ayanna inton bigat ta agpiliak met. Saan a mabalin nga awan ti costume ni Ana. O, sige. Sika ti makaammo. Ta no siak, awan ammok no maipapan iti kakasta a banag. Pakiserrekto man dagiti badomi no agtudo, Nanang. Ayna wow, sadino ti papanam aya, mayta? Iti ayan ni Mari Dina. Ania ti aramidem idiay? Mapanak la agkita iti costume, Nanang. Awan met ngamin isuot ti apokoyo. Masapul nga agabangtayo. An-anmon ni Ana ti costume aya? Diak naibaga kadakayo aya, Nanang. Awan met malagipko, anakko. Para iti buan nangwika. Adda ngamin programda idiay pagadalan. Kasapulanna tay kasla bado dagiti babbai idi. Ay, adda nakitak iti ayan ni Dina. Papaabanganna met. Wen, Nanang. Iti ayanna ti papanak ita. Ay, wen a. Mapanmo kitaen no adda ti umanayan ti kuartatayo. Nagadu ti bisitam ita, Dina, anakko. Kukumarek ti dadduma, Tatang. Immayda nagpili iti bado nga abanganda. Mayat met gayam ti negosio a kasta, ania? Wen a, no ita nga Agosto, Tatang, buan nangwika ngamin ita ket. Ah, kasdiay gayam daydiay. Wen, Tatang, kitaenyo a, ket manmano laengen ti nabati a bado. Pang-costume dagiti ubbing idiay pagadalan. Wen ngarud. Dakkelto met a ti income-mo no kasta laeng, anakko. Sapay la koma a ta annadanda dagiti inabanganda tapno mayatto nga isublida. Ken tapno saan a maksayan ti income-ko nga agpa-repair no adda man ti naperdi. Binilinmo koma ida, a? Wen, Tatang, ngem no dadduma, adda dagiti tang ken ulo, isu a masapul nga adda depositda. Sika met ti masalawko ditoy dalan, mayta, baket. Sadino ti papanam? Sapay dika nangala iti payongmo. Ayna wow, sadino koma pay ngay? Mapanak agkita iti isuot ni Ana inton buan nangwika a. Mapanak iti ayan ni Mari Dina. Piliem tay kabaelantayo nga abangan a. Ket wen met. Ania ngay ta nakasako a binagkatmo? Kamote. Iyawidmo ngaruden a. Ibagam ken ni Nanang ta mangilingta. Mayat dayta a maikape. Wen. O sige, agpatuloyka metten tapno dika marabian. Sapay kasla agtudo. Iserrekyonto ti badotayo no agtudo a. Imbilinko met ketdi ken ni Nanang ngem amangan kunak no nalipatanna. Narigat ti aglaba. Naimbag a bigatmo, Mari Dina. Umayak man? Kasta met kenka, Mari Mayta. Umayka latta, a. Adda ti costume-mo dita, Mare? Dagiti laeng makitkitam ti nabati, Mare. Inabangandan ti dadduma. Agpiliak man iti isuot ni Ana, Mare. Ay, wen a, Mare. Agkitaka no adda kursunadam dita. Dayta laeng a talaga ti nabati, Mare? Awanen iduldulinmo dita? Awanen, Mare. Ayna wow, nangina met gayam ti abang. Aniat' kunam, Mare? Ah? Ituloymo laeng ti ar-aramidem dita ta agpiliak pay. No adda magustuak, ibagakto kenka. O sige, Mare. Agpilika dita, a, ta ituloyko pay ti ar-aramidek iti kusina. Ayabannakto laengen no nakapilikan. Fly me to the moon. Nay. And let me play Apay a di maasikasoen ti customer-mo, Dina, anakko? Agpili kano pay, Tatang. Amangan no kasapulanna ti tulongmo. Ayna wow. Kabaelan ni Mare Mayta dayta, Tatang. Dakayo ketdi met. Wen a. Ken maysa, dina kayat ti madisturbo no kasta a madama ti panagpilina, Tatang. Nay, paypayapayannaka, anak. Ay, wen nga agpayso. Nakapilin sa metten. Sige, Tatang, panawankayo biit a, ta mapanko kitaen. Amangan no adda metten ti napilina. Kumusta ngay, Mare Mayta? Nakapilika kadin? Ay, wen, Mare. Daytoy ti kayatko. Sigurado a maibagay ken Ana dayta, Mare. Wen ngarud, Mare. Magustuak la unay ti disenyona. Kasla sosyal a kitkitaen. Isuna laeng a ta. Isuna laeng ta? Isuna laeng a ta nakanginngina ti abang. Ha? Mabalin a kisayam ti abangna, Mare. Kisayam iti uray 1,000. Ay, nawaw, nagdakkel metten, Mare. Alan a, Mare. Agkumareta met. Sige. Basta isublim a dagus a, Mare, ken annadam a. Wen, Mare, dika madanagan. Agsingirak iti deposit tapno sigurado a maisubli dayta. Ay, mabalin nga utangko pay laeng ti dadduma, Mare. Ay, nawaw. Apay ngay, Mare? Awan pay ngamin ti kuartak, Mare. Dika madanagan, ta bayadakto met laeng kenka. No agsueldoak iti paluagantayo, itedko a dagus kenka. Dayta, oy, ti nabangam a costume ni Ana. Wen, Nanang. Ay, nawaw. Sosyal a kitkitaen a. Mayat ti disenyona. Siempre, a. Nalaingak nga agpili, Nanang. Amangan met no nangina dayta, anakko. Wen, nangina a talaga ngem tinawarak ti kumarek. Diay dadduma, bayadakto no adda kuartak. Ania, inutangmo? Di bali a, ta adda ti paluaganmi ken ni Mare Rima. Siakon ti sumaruno a marilisan. Adda namnamaek a pagbayadko, Nanang. Sayang met ti kuarta. Diay nalaklaka koma ti pinilim. Kasano koma a sayang? Ket isuot met dayta ti apokoyo, Nanang. Tay simple latta koman ti nabangam, anakko. Ni Nanang met. Dayta ngarud met ti kayatko. Kitaem ti inabangak nga isuot ni Ana, lakay. Ay, nawaw. Apay a kasta pay laeng ti pinilim, baket? Naa, kitaem ngamin a naimbag a. Sosyal a kitkitaen, lakay. Sigurado a nangina ti abang dayta a costume. Nangina nga agpayso a. Ay, unaykan, baket. Saan kadi nga imbagak kenka a tay kabaelantayo a bayadan ti piliem? Dayta ngarud met ti kayatko. Umanay ngarud dayta ken ni Ana. Wen, lakay. Bagbagaynanto pay. Sigurado nga isunto ti kapipintasan iti costume inton Lunes. Adunto ti umapal no kua. Naa, ta dayta pay laeng met ti napanunotmo. Ay, nawawka. Ay, nawaw, asino ti siripsiripenyo iti tawa, Tatang? Da Mayta ken Ana. Umayka ta kitaem. Aha. Ay, nawaw. Bagbagay ni Ana ti costume-na a, Tatang. Wen ngarud, bagayna la unay ti kasdiay a badaw. Ngem ti parikutko laeng, tinawaran ni Mare Mayta ti abang daydiay a bado, Tatang. Utang pay ti dadduma. Mano laeng ngay ti inyawatna kaniak. Nay, apay ngay? Dayta ngarud, Tatang. Anusak nga urayen ti sueldona iti paluaganmi, ta isu met ti namnamaenna nga ibayadna kaniak. Ay, dayta met nga agpayso ti rigatna no maminsan. Nangruna pay no gayyemmo ti customer-mo. Kumusta ngay ti buan nangwika iti pagadalan, baket? Ay, ket mayat a. Agtugawka, ta adda napateg nga ibagak kenka. Ania daydiay? Ammom kadi, ti anakta ti kapipintasan iti bado idiay pagadalan itay. Nga? Ken madlawko nga adu ti umap-apal kenkuana. Ay, nawaw. Kunak la ketdi no napateg ti ibagam. Dayta la gayam. Unaykan, Jason. Kasla dimo met maapresiar ti anakta. Saan a kasta, baket. Ti kaniak laeng ket saan koma a kasta ti ibagbagam. Nagsakit iti lapayag. Apay daytoy bado nga inabangam ditoy, sika, Mayta? Apay kadi, Nanang? Kunak la ketdi a no insublim daytoyen. Saan pay a ta adda ngarud dita. Ay, unaykan, anakko. Isublimon ta amangan no maperdi pay. Bay-anyo pay laeng dita, nanang. Dakayo ketdi met. Isublimon kunak, ta amangan no maperdi pay. Mano nga aldawen ti napalabas, sipud nalpas ti buan nangwi kada Ana idiay pagadalan, ngem dimo pay met naisubli dayta a costume. Siakto ti makaammo dita. Diyo ngamin pakibiangan. Ammok ti ar-aramidek, ay nawaw. Unayen ni Mare Mayta, Tatang. Ay nawaw. Apay ni Mayta, anakko? Dina pay naisubli ti inabanganna a costume. Ania? Ay, makalawasen ti napalabas. Sipud nalpas ti program da Ana idiay pagadalan. Ngem dina met kuna nga isublina. I-text mo a. Amangan no dinakto met la replyan, Tatang. Wenno saan, sikan ti mapan mangala idiay balayda. Ay, wen sa laengen. Siakon ti mapan. Sayang met no adda pay ti mayat a mangabang iti daydiay a bado. Wen a, sayang met ti oportunidad no kua. Ay, dayta ngarud, Tatang. Unayen, makapaistres met. Umayak man, Mare Mayta. Ay nawaw, ania ti ar-aramidem ditoy balay, Mare? Umayko alaen ti inabangam a bado, Mare. Ha? Ni, isu met ta iniggamam, Mare. Ay, kua. Budtoyen, Mare, ta i-displayto manen. Isu pay met a no adda ti mayat a mangabang. Siakon ti agadias, ta dimo met masango ti mangisubli. Naa, apay a kasta metten ti panagsasaom kaniak? Wen a, ta siak pay ti pinaguraymo, Mare. Kukuamon dayta a costume. Ay, nawaw. Ni, ania ngay daytoy, Mare? Mantia met daytoy. Tangay aggaganatka, sikan ti mangilaba. Ay, nawaw, dimo pay nabayadan, ngem pinirdim metten. Makaurayka ngamin a, bayadakto. Adda penalty-na daytoy, Mare. Saan a nalaka ti mangilaba iti kastoy a costume, ania? Kitaem met a ti disenyona. Bayadak laeng no mano ti nagsaritaanta. Penalty nga ibagbagam met dita. Dayta pagkuartaam ti ammom. Ania? Ay, awanen. Sayang daytoy a costume. Ipadasmo nga ilaba a, anakko. Sapay kastoy ti disenyona, Tatang. Dayta nga agpayso ti rigatna. Naimbag koma kunak no nalaka a kasarsarita daydiay a Mare Mayta. Saan met ngarud ta isu pay ti naturay nga agsasao. Kasano ngaruden dayta? Kasaritak ni Mare Rema. Ibagak ta kissayanna ti sueldon ni Mayta iti paluaganmi. Masapul nga agpenalty a, ta natangsit met daydiay a babai. Dina ammo ti makisarita a nasayaat. Wen a, no umannugot ni Rema. Umannugot daydiay, Tatang. Mapanak iti ayanna ita met laeng. Ta inton Friday, ket i-release-na ti sueldo ni Mayta. Talaga a siak ti kalkalabanen dayta a Dina a. Ay, nawaw, apay ni Dina? Innalana ketdi ti dadduma a kuartak iti paluaganmi. Ania? Di met agbain dayta a babai. Sapay sobra ti innalana. Dayta siguron a ti penalty diay namantiaan a costume. Ay, saan a mabalin ti kasta. Mapanak iti ayanna ita met laeng ta agsaritakami iti nalapat. Rupat kuarta dayta a babai. Maysa met daydiay a Rema. Gapu ta siak ti last nga agsueldo, intedna ketdi ti dadduma a kuartak iti daydiay a babai. Ay, nawaw! Dina! Dina! Rummuarka dita ta agsaritata! Maipapan iti ania, Mayta? Ay, nawaw. Agindidi ammoka pay laeng. Isublim ti kuartak nga innalam. Excuse me, kuartak daydiay. Sobra ti innalam ken ni Rema. Adda ngarud penalty. Siak ti narigatan a nangikkat iti mantia iti inabangam a costume. Ay, saan! Isublim ti kuartak no dimo kayat ti maipabarangay. Adda kenka a no agpabarangayka. Saanak a mabuteng ta ammok nga adda labanko. Dika madanagan, ta sumangoak no bilang man ta ipabarangaynak. Adda ebidensiak, Mare. Apay ti kunam, awan? Ania? No awanen ti ibagam, mabalinmon ti pumanaw. Dika manaktak ta bisiak ita. Bagaannakto latta no kaano nga agsasaritatayo idiay barangay hall. Ay, sayang met daydiay, lakay. Sayang nga agpayso a, ngem basolmo met laeng no apay a nagastosanka. Irresponsablekanto met ngamin. Imbes nga adda maigatang iti bagas. Pagadalam dayta a napasamak, tapno inton sumaruno, agbalinkan a responsable. Malugi met piman ti negosioda a no pirdienyo dagita a costume. Ay, nawaw! Saan a dakes no kayatmo a sosyal wenno bongga ti isuot ti anakmo. Ti napateg ket awan maagrabiadom a padam a tao. Ken siguraduem a kompleto ti bayadmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Nakapelleska met, Yola, anakko. Adda meetingmi idiay pagadalan ita, Nanang. Ay, wen a, mayat dayta. Makimitingka tapno ammom ti mapaspasamak idiay pagadalan. No ania manen ti ipamiting dagita a? Karugrugi laeng ti klase, agmiting a dagusan. Ay, nawaw, kasapulan met piman dayta a. Makapaasar. Responsibilidadmo dayta kas ina ti anakmo. Makimitingka tapno ammom ti mapaspasamak idiay pagadalan. Saan met a mabalin a basta mapan laeng ti anakmo idiay. Ala, wenen, Nanang, mapanen. Denggem a nasayaat no ania ti ipamitingda tapno maawatam. Amangan no agawidka, ket adunto manen ti ririm dita. Dumagaska pay a, Mari Yola. Makimitingka kadi ita, Mari Anjay? Wen, mapanak. Sika ngay? Isu met laeng ti papanak. Ay, ket agkuyogta ngaruden a, tapno adda kaduak. Ay, nawaw, maymayat manen a, Mare. Tapno adda kainistoriak iti dalan. Mabiit laeng ngarud ta iserrak ti istorbo, Mare. Awan ni lakaymo aya? Awan, Mare. Adda napananna. Agawaam ngarud ta urayenka. Agkuyogta a mapan idiay pagadalan. Oh, nateng, Nanang. Ay, nawaw. Nangalaam iti adu a nateng, Sebio, anakko. Dinawatko iti gayyemko, Nanang. Reject-da dayta, ngem mabalin pay a sidaen. Ay, wen a, naimbag laengen ta dimmawatka. Adda ti abastotayo ita a lawas. Di pay isu a gatangentayo. Wen, Nanang. Ni Yola ngay, diak met makita. Rimmuar itay agsapa. Di naimbag a kenka aya? Saan met, Nanang. Sadino ti napananna? Adda kano meetingda idiay pagadalan. Ah, husto a, no napanna kimiting. Naimbag man ta napanunotna dayta. Wen met. Sapay la koma a ta maawatanna no ania ti ipamitingda idiay. Wen ngarud, sapay la koma ta dina manen aramiden ti kas iti inaramidna idi napalabas a tawen. Nalpasen ti meeting, Mari Yola. Agdiretsoka kadi nga agawid? Wen, Mari. Ay, wen gayam. Apay a masapul nga agbayadtayo? Ha? Para ania diay bayadantayo a 50 pesos per week kano? Ah, ay kua, para idiay pordiaentayo nga agdalus iti classroom. Saan met ngamin a kabaelan dagiti ubbing ti agdalus. Grade 1 pay laeng dagita. Dida met mabagkat ti tugawan. Ken dida kabaelan ti agmap. Isu a napagsasaritaan nga agbiroktayo laengen iti pordiaentayo tapno adda agdalus. Intayagmo met ti imam itay, Mare. Ay, kasdiay? Wen, Mare, idi napalabas a lawas ngamin ket awan piman ti parents a nagdalus. Ni Ma'am ti nagsagad ken nag-mop idiay classroom. Busy tayo met ngamin amin, isu a dayta laengen ti pamuspusan. Ngem no dimo kayat ti agbayad, mabalin met a mapanka agdalus. Okay. Agdiretsoka kadi nga agawid, wenno? Dumagasak pay iti ayan ni Mare Anding. Mapanko man alaen ti orderko kenkuana. Umunaak ngaruden nga agawid. Sige, Mare. Agan-annadka, a. Nagadu a mabaybayadan, ay nawaw. Ay nawaw, ania manen ti pagpupungtotam, sika Yola? Kasano? Agbayadkami ketdi kano iti 50 pesos per week. Para iti? Purdia kano dagiti mapan agdalus idiay classroom dagiti ubbing. Ti kuna siguro dagiti kakaduak a parentes ket nalaka ti agbirok iti kuarta. Naa, no awan kuartam, mabalin met siguro a makisaritaka, ta uray agdaluska laengen. Babassit pay ngamin dagiti Grade 1. Sa pay nagdadagsen ti tugawan, didan sa met piman kabaelan a bagkaten. Ammok a. Kayatda laeng nga adda kupitenda. Ay, nawaw. Dika man agsao a kasta, sika Yola. Mano laeng met ngay ta 50 pesos. Ket pudno met. Rupat kuarta dagita. Pabida a parentes, unayen. Ania ngarud ti kayatmo? Libre amin. Dika tumulong nga agdalus. Ay na, awan ketdi ti babainmo a, no ti maestra pay laeng ti anakmo ti pagdalusem. Simple laeng met dayta ket, anakko. Ania ta isursuratmo, Anjay, anak? Listaan, Tatang. Listaan iti? Bayad dagiti parents, Tatang. Awan ngamin ti mayat nga agdalus idiay classroom no kasta a malpas ti klase. Isu a pinurdiami ni Ines. Husto a tapno adda agdalus. Wen ngarud, Tatang, saan met ngamin a kabaelan dagiti Grade 1 ti agdalus, ta dida met mabagkat ti tugaw ken masapul nga ag-mop. Sabali ngarud itan. Wen ngarud, Tatang. Naimbag koma met a no adda mayat a parents nga agboluntario, ta isuda laengen ti agdalus. Kaasi met piman ni Ma'am. Isu la ngaruden ti agisursuro, isu pay ti namnamaenda nga agdalus idiay classroom. Ala, agawaam ngaruden nga aramiden dayta. Kalpasanna, mangrabiitayon. Naimbag laengen ta naranaanka ditoy pagadalan, Mare Yola. Ah? Apay kadi? Agsingirak koma, Mare, tapno adda koma ti maipasueldo idiay purpurdiaentayo nga agdalus. Nagadu met dayta a singsingirenyo? Ni, apay a kasta ngay, Mare? Isu met ti napagsasaritaantayo. 50 pesos per week is too much, Mare. Dakkel unay dayta. No dimo kayat ti agbayad, mabalin met nga agdaluska, Mare. Uray maminsan laeng iti makalawas. Rupat kuartakayo la unay met. Singirkayo a singir. Naa, ti ammom sa met ket ibulbulsami ti kuarta. Purdia ni Ines nga agdalus ti ibaybayadyo, Mare. Ania ngarud ti kayatmo? Librentayo ti panagdalusna? Ay, nawaw. Dayta 50 pesos la ketdin ti pakabasbasolak. Makipurdiaka kadi ita, Yola? Saan pay, Nanang. Ay, nawaw. Ania ngarud ti aramidem? Aguray pay man, ta ni. Nagadu ti pampanunotek ita. Apay kadi aya? Singir a singirto met daydiay nga Angie. Agasem ngay diay 50 pesos per week a baybayadanmi? No saanak nga agbiddut, dayta ti ipurdiayo ken Ines. Isu met ti innalayo a para dalus idiay classroom ti Grade 1. Diak ammon. Makapaasar met ngamin ti kasta. No dimo kayat ti agbayad, agboluntarioka nga agdalus. Asino ti banbannogenda ngay? Ay, nawaw. Ti kayatmo ngarud ket libre amin? Ay, agraramanka met a no kasta ti mindset mo, anakko. Agbainka met bassit, a. Dimo kayat ti agbayad, ta kas kunam ket nangina ti 50 pesos. Ita, dimo met manen kayat ti agdalus. Kasano ngaruden dayta ngay? Ammom a libre ti panagadal ti anakmo idiay. Aramidem met a ti responsibilidadmo kas parent. Awan kadi trabahom ita, lakay? Awan, baket. Day off ko. Apay kadi? Mabalin kadi a sika pay laeng ti mangitulod iti anakta idiay pagadalan? Adda aramidem? Awan, ngem masadutak a mapan. Ay, nawaw. Apay met? Wen a, ta amangan no makitak ti kagurgurak idiay. Ania? Ken maysa, umay ni Frenny ditoy balay inton madamdama, ta iparibanko ti buokko kenkuana. Isu a sika pay laeng ti mangitulod iti anakta. O sige, isaganam ngaruden ti balonna, ta siakon ti mangitulod inton madamdama. Kunakto met, sika dayta, Manong Silvio. Apay, ania ti ibagam, Angie? Agsingirak koma, Manong. Ay, nawaw. Para iti ania? Saan kadi nga imbaga ni Mare Yola kenka ti maipapan iti napagsasaritaanmi a purdiaenmi ni Ines tapno adda agdalus iti classroom dagiti ubbing? Dida met ngamin kabaelan ti agdalus ta grade 1 dagidiay. 50 pesos per week, Manong. Diay dadduma, no adda sobra, maigatang iti sabon ken dadduma pay a masapsapul dagiti ubbing ditoy pagadalan. Sa pay awan intugotko a kuarta ita. Diakto met ammo. Okay lang kadi no inton umay a lawas nga itedko? Mabalin latta met, Manong. No nadagsen unay para kadakayo ti 50 pesos per week, adda remediona. Mabalin a dakayo ti agdalus iti classroom tapno saanen nga agpurdia. Uray maminsan iti makalawas laeng. Adda met gayam mabayadan idiay pagadalan, baket. Ay, nawaw, siningirnaka daydiay nga Angie? Wen a, ta para kano met piman iti purpurdiaenyo nga agdalus. Dikan agbayad. Dakkel unay ta 50 pesos per week a dayta. Ay, nawaw. No kayatmo, di sikan ti mapan agdalus, baket. Asino ngay ti banbannogen dagita? Ay, unaykan. Para met laeng iti anakta, a. Saan met piman a private school dayta. Ken maysa, dika mabain iti maestra ti anakmo. Isu pay laeng met ti pagdalusem idiay pagadalan. Nagadu la ketdi nga ammo dagita. Na, nairuamka la unay met a libre amin. Dimo kayat ti agdalus, dimo manen kayat ti agburdia. No tutuosen ket mano laeng met ta 50 pesos per week. Para met laeng kadagiti ubbing dayta, baket. Dinak man rengrengen, sika, Sibio. Dayta 50 pesos per week, nagadu a ririm. Ngem no pagpa-rebond, pang-lipstick, manicure, ken pedicure mo, awan met ririm. Ay na, nakababain man ti kasta, baket. Apay, sika, Angie? Ay, nawaw. Ania ti pagpupungtotam aya? Singirka a singir! Na, dika met makaaw-awat. 50 pesos per week. 200 pesos per month laeng, ngem nagadu a saom. Dakkel unay dayta, kunak manen. No dimo kayat, ay ket mapanka ngarud agdalus. Awanka met a makitak idiay classroom no panagdadalus. Asino ti banbannogenyo ngay? Na, agbainka met, a. Ania ti kayatmo? Ni ma'am ti mangaramid iti amin para iti anakmo? Ni ma'am ti pagsagadem kas kada ag-mop ken agdalus idiay CR? Agbainka, kunak manen. Nairuamka la unayen a libre amin. Para 50 pesos laeng, nagadu ti ririm. Addanto pay pagpa-rebond-mo. Adda pagpa-manicure ken pedicure-mo. Adda pay pang-lipstick-mo. Naa. Ririka a riri. Dimo met ngarud alistuan ti mapan agdalus idiay classroom no talagaka. Namin-ano nga imbagak kenka a mapanka agdalus no dakkel unay ta 50 pesos para kenka. Ngem awanka met a makitak. Ay, nawawka! Nagbinbinnugkawkayo met ken ni Yola dita paraangan, anakko. Ay, kasano met ngamin, Tatang? Makapa-high blood daydiay a Yola. Apay kano? Nagadu a ririna, Tatang. Ti kayatna siguro a ket libre amin idiay pagadalan. Ania? Wen met, Tatang. Dakkel kano unay ti 50 pesos per week. Idi kunak a mapanna idalusan diay ubingna, di met ngarud mapan. Talaga siguro nga adda kakasta a tao. Nairuamda iti libre. Makapa-high blood ngarud, Tatang. Adda pagpa-rebond-na. Adda pay lipstick ken naka-cutex pay. Ngem dayta 50 pesos per week, agparigat. Ay, unayen. Anusam, anakko. Kasta talaga dagiti tattao no maminsan. Umun-una ti reklamoda. Nairuamdan iti libre. Ne, Ni Nana Iska ti lumabas, Tatang. Mabiit man laeng ta kasaritak. Bagbagaanyo man ni Yola, Nana Iska. Nay, apay ni Yola, balasangko? Reklamadora, Nana. Agunget ta singirak kano a singir. Ngem dina met ngarud aramiden ti responsibilidadna idiay pagadalan. Papintas a papintas, ngem ne. Ania ngay daydiay? Para 50 pesos laeng, siak ketdin ti stresenna. Dina met panunoten a mabambannog ni Ines nga agdaldalus. Ay, nabalasangko. Nabin-ano a binagbagaak daydiay a tao, ngem tangken ulo. Nairuam iti libre isu a kasta. Pakibagam man, Nana, no dakkel ti 50 pesos, umay ngarud agdalus a. Ay wen, ibagakto. Isu met laeng nga awan ti ar-aramidenna idiay balay. Dayta laeng met agpappapintas ti paglainganna. Malem manen, panagsusundo manen kadagiti ubbing. Sika man pay ti mapan, Nanang. Sika a ta agdaluska met laengen. Ay, nawaw. Nabannogak ngarud, Nanang. Ania koma ti nakabannogam, ket awan met ti inaramidmo ita nga aldaw? Tangay number one ka a reklamo a reklamo, mapanka idiay pagadalan, ta idalusam ti anakmo. Panunotem, public school dayta. Saan unay a dakkel ti mabayadan. Isu a tumulongka koma met, a Yola. Simple laeng dagita a banag. Dimo pay maaramid met. Ania? Saan ngamin a ti reklamom ti nangruna. Aramidem met a ti responsibilidadmo kas ina. Saan nga amin ket libre. Panunotem dayta, anakko. Kaasi met ni Ines a no ilibrem ti panagdalusna. Nalawag met piman diay kunada a no awan pagbayad, agdalus tapno saanen a masapul a mapordia ni Ines. Kasla nalaka met, Nanang. Na, no pagparibanmo, adda budgetmo. Ngem no panagadal ti anakmo, kastaka. Ay, dika man paidam, sika Yola. Inka ketdi agdalus tapno awan ti adu a rirem. Apay a kurang ti sueldo nga intedmo, sika, Sebio? Intedko ken Ines ti dadduma. Pordiana a nagdalus, ta kasadutmo met ngarud ti mapan agdalus idiay pagadalan. Kunak met a dikan agbayad. Ket mapanmo idalusan ti anakta a. Maminsan laeng dayta iti makalawas. Nagadu la ketdin a saom. Nagsimple a banag, pagbalinem a big deal. Ti kunak ket agtipidtayo. Agtipid? Kitaem man ta buokmo. Nakariban. Adda pay kulayna. Kitaem ta kukom. Di cutex. Kasta ti agtipid. Agpanunotka man ngamin, sika Yola. Saoka a sao. Ririka a riri. Ngem kasadutmo met ti mapan agdalus. Ania a klase ti ugali ti adda kenka? Agpanunotka man met. Nakababain kadagiti padam a parents ti kasta nga ug-ugaliem. Bayadko, Mare Angie, para ita a lawas. Kunak man no kayatmo ti agdalus. Diak masango, Mare. Isu nga agbayadak laengen. Amangan no agririka manen inton madamdama. Saanen, Mare. Siguradom laeng a. Hustokayo, Mare. Husto ti kanayonyo nga ibaga kaniak. Responsibilidadko daytoy. Isu a rumbeng laeng nga aramidek. Kasta a, Mare. Dakdakkelto pay ti gastosmo iti salon, ngem ti bayadam ditoy pagadalan. Pasensiakan a, Mare. Kammalik daydiay. Inton sumaruno, agpanunot a naimbag sakbay nga agriri. Ay, nawaw! Sakbay nga agreklamoka, agpanunotka pay nga umuna. Laglagipem a saan nga amin a banag ket libre. Pudno a narigat ti agsapul iti kuarta, ngem no desididoka, kabaelam a mairemedioan dayta. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.